Yawng a matu ngwi pyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hpring tsup ai, chyoi pra ban sa ai laban ninghtoi rai u ga, ngu nna, anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e, tsawra ai nu wa ni hpe kalang mi bai shakram yu nngai re ai. Tsawra ai nu wa ni, 2026 ning a May shata shawng na chyoi pra ban sa ai laban nhtoi praw masum de anhte du wa lu saga ai. Dai ning gaw anhte hkrung rawt masat laban nhtoi Easter gaw lai wa sai April praw 5 hta e rai reng gaw, anhte myit dum ra lam langai mi hta e, anhte a Madu Yesu Hkristu gaw, ndai ahkying aten hta e shi a hpang hkan ai shi a sape ni hte, shi a hpang hkan taw nga ai masha wunawng uwa ni hpe, shi nan gaw gaja wa hkrung rawt ai Madu re ai lam hpe e shadan let nna, makam hpe shangang ya nga ai. Anhte myit madam ai sumsing mungdan a lam hpe e matut nna shanhte hpe e shadum jahprang ai hte rai nna, myit mu myit hkut let myit mada lam hpe e jaw ya nga ai ladaw langai mi mung rai nga mali ai re ai. Anhte bat shanang i hkrung rawt ai Madu a na lam hpe e anhte n-gun atsam la nga hta e, ndai bat hta gaw, anhte Madu Yesu Hkristu hta shaka da ga shaka lusha poi hpe mung anhte sit shang na ahkying aten re ai hta e, anhte yubak kap ai shinggyim masha ni rai ga ai law, ngu ai hpe e myit masin hta asan sha yin la let, anhte n dang di lu mat saga ai lawt lu lam a matu, shalawt na matu, anhte hpe hkye la ai gaw Madu Yesu shi nan re, ngu ai hpe e, anhte yin la kamsham ai hte rai nna, shi jaw ya chyeju, tsun n dang ai lam ni law nga hka, ngu ai hpe e, myit dum manu shadan ai hte nna, shi anhte a shawng lam hpe gaw gap nna, shi a sape sakse kaja ni tai na matu, ndai bat a mungga ga baw hpe tsun n dang ai chyeju ngu nna jaw da nngai re ai. Tsawra ai nu wa ni, marai langai ngai anhte hpe lama san dat ai rai yang i, e, na prat hta e lakmyi alai rai nna, sharai la lu ai aten, shangang la lu ai aten, langai ngai hpe tsun yu e, ngu na tsun ai ahkying aten hta e, masha law law wa gaw i, e, ngai shing maning re ai ahkying aten langai mi hta, ngai dai hpe lu galaw kaw dat ai wa, nye prat hkrun lam a matu man nu maka, hkrak dik ai ahkying aten langai mi rai sai law, lama na ngai dai n lu galaw kaw dat dam ai rai yang, ngu ai hku na i, tinang galaw lai wa ai, tinang sharai kau dat lu ai, tinang shangang shakang kau dat lu ai prat hkrun lam na lam ni hpe e, la tsun jahta hta re re ai. Jaw ai, daw mi jaw ai, yawng gaw n jaw nga. Dai ni anhte kamsham ai ni a na matu gaw, lam magup gaw, Karai Kasang hkyen lajang ya ai hta she anhte rai sa hka wa e, ngu nna yin la chye na matu grai na ahkyak ai re ai. Nang ngai anhte chye di na, nang ngai anhte kung di na, nang ngai anhte ram di na, nang ngai anhte dang di lu nna ngu ai hta e, e, Karai Kasang hkyen lajang ya prat mahkyen wa hkrak hkrak taw wa e, ngu nna, chyeju shakawn chye sanggawm sa lam hpe gaw gap na matu grai na ahkyak ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw Ehpesu hpung masha ni kaw e shagun ai laika daw kaba 2 kaji 4 kaw na 7 hta kaning nga ta nga yang, shing rai tawt lai ai bungli a jaw e anhte jasi rai nga ga timung, nachying matsan dum chye Karai Kasang gaw shi a tsawra ai myit kaba a marang e anhte hpe tsawra nna, Hkristu hte hpawn jahkrung ma ni ai. Chyeju hte sha nanhte hkye hkrang la ai hkrum manit dai. Hkristu Yesu hta e anhte hpe chyeju jaw let, shi a nachying kabu galu kaba htum ai chyeju hpe htawm hpang prat ni hta e madun dan u ga. Hkristu Yesu hte hpawn shi anhte hpe sharawt la nna, sumsing lamu lahta tang e dung shangun ma ni ai. Sara Mawsa nawng na ga langai mi hta shalawt ai, sharawt ai, lani mi na nhtoi hta shagrau na, ndai kaw na pru ai ga re ai, nu wa ni e. Anhte tawng ya mi yubak hta e gumchya gumna rai na i, agang chyalang kapum kapam, anaw abaw, matsat shabat, ayai aya e, she tsun yu ga. Myit mada shara n nga mat sai. Dai kaw na, Yesu anhte hpe shalawt la na matu anhte hpe hkye la ai. Myit mada shara n nga mat sai, nang ngai anhte hpe sharawt la ya, nang gaw kasa Pawlu gaw, dai sharawt ai ngu ai ga hpe i, jahkrung sharawt ai lam hte gumhpawn nna shi tsun nga. Lani mi na nhtoi hta shagrau na, Yesu hte hpawn shi anhte hpe sharawt la nna, sumsing lamu lahta tang e dung shangun mani ai, manu maka hkam daga nga ga lawm ai i, mani ai nga jang gaw, manu maka rai nna, ngang kang ai lam hpe i, grin ai lam hpe shangang shakang ai ahkying aten hta anhte la lang ai ga si rai nga i. Tsawra ai nu wa ni, gade kaba la ai chyeju langai mi re ta? Mi a sha anhte kahti galai hti ma wa ahkying ten, n wai n mat ai sali wunli a lam hpe e, Madu Yesu a sape ni hta na langai rai nga, kasa Petru hkam daga nga na tsun ma wa hpe anhte n-gun la saga ai. Anhte kamsham ai ni hkaw kyet nna nga langai mung n lawm ai, Karai Kasang hkyen lajang ai lam hta dai hpe kamsham let hkan nang ai ahkying aten hta, Karai Kasang lajang ya prat mahkyen a lam hpe e, shi jahta let nna, lani mi na nhtoi hta n wai n mat ai sali wunli a na myit mada lam hpe e, anhte hpe jaw let dai hta e jahkawm ai gade kaba chyeju re ta? Dai lam hpe e tsun nga re. Dai ni gaw, lam masum hku na, nu wa ni hpe n-gun atsam jaw na matu hkyen nngai re ai. Emery ngu ai England mungdan na hpung-up sara langai mi, ndai Ehpesu laika daw kaba 2 de hta anhte hti ma wa daw kaba 2 daw kaji 4 kaw na 7 lapran hpe shi mungga hkyen na matu shi gya nga ahkying aten hta e, shi nawku hpung hta e lawm nga ai, myit kaji karen let nna machyi makaw, chyinghkraw galu rai nna, rai taw nga ai, gaida jan langai mi hpe shi sa jahkrum let nna akyu hpyi ya aten hta e, shi a prat mahkrum madup langai mi hpe shi ka da lam hta e, dai jan na mying gaw Elara ngu wa rai lu ai. Shi a prat hkrun lam hta e myit n su ai madu wa lu ai re majaw, kai e na dup zingri rai na shi kai nga n pyaw i. Shi lu ai kashu kasha ni mung ngai hpang ngai wundoi wa re aten hta e, n hkru dik ai shi a na madu wa mung bai wundoi ma wa re aten hta, myit kaji karen let nna shi nga. Timung shi hta e kamhpa ai shi a madu hkye hkrang la ai wa hpe shi galoi ma n yit gaw i. Dinghta mungkan ga ntsa hta myit mada lam law law n lu ai sha shi pra la ai wa rai timung, shi a kamsham ai lam hpe n yit kau ai hpe e shi myit dum ai i, hpung-up sara wa hku nna. Dai majaw Emery hpe, Emery gaw dai Elara hpe sa jahkrum ai ahkying aten hta e, shi myit hta e shi kai n pyaw i, aw, ndai jan na dinghta na aten gaw lai wa magang na aten ni wa sai, ngu hpe shi dum ai. Sa yu ai ahkying aten hta shi a na a lata hpe jum yu aten, n-gun ni lagaw ni n rawng mat sai i, sai n rawng ai zawn zawn nna, shi grai rai na, lata ni mung lasi lamun rai na, rai timung, myi man kaw wa grai rai na, asan apra rai hpe shi mu ai. Elara tsun ai, shi myit n pyaw ai nsam hte shi hpe yu taw sam ai dai shaloi, hpung-up wa hpe madaw Elara tsun ai, Pasta, lai sai shaning 40 ning hta e, nye a galai shai lai wa nang kaw e hkalup hkam la ai lam hpe nang myit dum ai i? Ngai le dum ai langai mi nga gaw, ngai le nye prat hkrun lam hta, I was not sad, but I was dead. Ngai si mat ai masha she re, si she re ngu hpe ngai dum ai. Timung dai hkrung rawt ai ngu ai chyeju hpe e, anhte hpe sakse madun ai, Yesu a lam hpe myit dat ai ahkying aten hta, si rai nga anhte wa hkrung na hkaw hkang lu ai ngu hpe ngai dai shani kaw na ngai myit dum la ai. Dai rai majaw, dinghta mungkan ga ntsa na dwi ai, hkup ai, hkri ai, hka ai, mungkan na prat hkrun lam kaning rai mahkrum madup rai timung, nye prat hkrun lam hta e, dai hta kaba ai chyeju n nga ai ngu hpe myit dum let ai na, dinghta hta e ngai myit mada shara law law n lu lai wa rai timung, Yesu a marang e lu na ngu ai myit mada lam hpe ngai prat tup myit mada wa re ai. Chyeju grai kaba ai ngu ai hpe e, ngai law law lang na yu ni ai. Gade n na yang, ngai dai chyeju hpe mu ai shaloi, kaning wa rai na kun i, ngu na hpung-up sara wa hpe san ai. Hpung-up sara wa tsun na ga si law law n nga i, shi hpe yu rai na mau taw nga ahkying aten hta, Ela tsun dat ai ga gaw, "When I see all those grace, it will be more than tongue I can say." Ngai dai chyeju dai hpe e kaja wa na nye myi chyaw rai na mu ai aten hta e, ngai chye ai. Nye shinglet hte sha gaw tsun n dang sa na re, ngu ai hpe ngai kam ai. Hpung-up sara wa dai shani ya ngai na zawn zawn e ndai mungga hpe e tsun ai. Nu wa ni, Chyeju ngu ai gade kaba ai, shinglet hte pa tsun n dang ai ngu ai hpe anhte law law lang na ga na sai. Myit hkut ga, anhte myi chyaw mu ai ten hta e, anhte a na n-gup n-gau hte sha shakawn pyi n dang ma ai, tsun n dang ai chyeju ni a lam hpe, dai shara hta e anhte mu lu na re ai. Dai ni lam masum hpe tsun wa na hta, lam langai gaw, anhte a ra ai lam langai hpe jawm yin la ga law, nu wa ni. Dai langai hta timung ngu ai ga si hpe anhte loi mi yu ga. Kasa Pawlu gaw daw kaji 4 kaw na tsun ai ten hta, shing rai tawt lai ai bungli a jaw e anhte jasi rai nga ga timung, timung ngu ai ga hpe lang ai i. Shing rai tawt lai ai bungli a jaw e anhte jasi rai ga ai. Ga mi hku na tsun, rai timung, nachying matsan dum chye Karai Kasang gaw shi a tsawra ai myit kaba a marang e anhte hpe tsawra ma ai, tsawra nna matut na lahkring hti ga i. Yang shawng daw hpe anhte loi mi yu ga i. Shing rai tawt lai bungli a jaw e anhte jasi ngu ai ga si hpe lang ga, yu yu ga. A yang gaw anhte daw kaji 3 hte, 1 kaw na 3 hpe anhte loi yu ra i. Anhte ra rawng ai lam langai gaw hpa baw re ta nga yang, daw kaji 1 kaw na hti wa yang, nanhte mung, nanhte a tawt lai ai bungli hte yubak a majaw jasi rai nga ai. Yubak a jaw e jasi rai ai. Dai yubak hpa baw hpe shabyin a, Karai Kasang a ga hpe lale ai. Karai Kasang hkum di hkum rai ngu hpe anhte tawt lai ai. Karai Kasang rai u e, galaw u e ngu ai hpe e anhte jahkum tsup na matu dum hprut ai. Dai tawt lai ai lam gaw anhte hpe yubak ngu ai hpe e shabyin ai. Yubak a majaw anhte wa jasi rai. Dai majaw, the truth, the one truth. Hkye la ai wa anhte a sangawm sa lam hta n lawm dam ai rai yang, anhte jasi re ai ngu hpe admit, anhte yin la ra. Dai majaw, lam langai gaw anhte yubak galaw chye ni rai ga ai ngu ai hpe, anhte nambat langai. Dai ni anhte hpe hkye hkrang la ai wa hte shaka tawn da ga, shaka lusha poi de garai n shang ai aten hta e, lama wa ndai hkye la Madu anhte a na sangawm sa lam hta n lawm dam ai rai yang, n nga dam ai rai yang, anhte jasi re ai ngu hpe nambat langai hku na, lawng lam langai hku na anhte yin la ra na re ai. Shaloi e ndai mungkan a n-gawn shawa hte nbung hta hkang ai du wa, hkang ai du wa ngu ai, madat mara ai kasha ni hta ya e shachyen nga ai Wenyi a lam hte maren nanhte shawng e hkawm nga manit dai. Anhte nlang hte mung shanhte hte rau shawng e kanawn nna, anhte a hkum shan marin marit ai lam hta hkan let, hkum shan hte kraw lawang na myit mang ai hku hkan galaw ga yang, shanhte gale hte maren pawt sindawng ging ai kashu kasha ni majing rai nga ga ai. Ayi maya, ahpat maya, nbung e maw ai ngu ai lam hpe la tsun tsun rai ma ai, ndai shawng daw na kasa ni i. Manu maka rai na, mungkan na myit sawn hpan ni law law hta e, tinang a na hkum shan hta, tinang a na myit masin hta maw ai lam hta e hkan nang taw ai, Karai Kasang a myit ra lam hpe lale gaw shinggan kau ai. Dai hta grau na hpan ai Karai Kasang hpe shingdu dat let na, tinang chye hku na, dam wa dam pra hku na nga ai masha ni, madat mara ai, yubak shabyin ai, dai ni jasi re ai. Ai timung kasa ni le, yin la gwi e yaw nu wa ni, shi kaning nga ta, anhte nlang hte mung shanhte hte rau shawng e hkawm yu saga ai da. Kalang lang nang anhte nlang hte gaw i, anhte jaw dum ai, teng dum ai law, shut ai lam ngai pa n jahta ga ai law, tsawra ai nu wa ni. Kasa Pawlu gaw grai yin la gwi wa re law, ngai Hkristu hte rai n hkrum ai ahkying aten nang ngu bai shi jahkring hkring yin la, ya nang mung bai rai sai. Anhte mung, nga jang gaw, shi mung, shi hte rau sha hkrun lam hkawm nga ai i, Timohti ni n nga, htaw Sila ni n nga, lang hte lang rai nga ai i, kabu gara shiga hkaw tsun hkawm ai, Yesu hkye wa re lu, Yesu hkye majaw shalawt ai hkrum ai, Yesu gaw anhte hpe chyeju jaw let sharawt nga ai. Lani mi na nhtoi hta dai sumsing hta e shagrau na wa re, ngu ai hpe e, gwi gwi yin la law, tsawra ai nu wa ni. Dai majaw, dai ni anhte na sanggawm sa lam hta, dai hkye la Madu, anhte a sanggawm sa lam hta lachyum rawng na matu, the first thing, nambat langai anhte galaw ra gaw, anhte kawt lai ai yubak a majaw jasi she rai hka e, ngu ai hpe e, nambat langai hku na yin la ga. Lahkawng hta e, Karai Kasang a grau htum ai lawng lam lahkawng hpe anhte loi bai yu ga. Tawt lai ai yubak a majaw anhte jasi rai ga, timung, timung nga jang gaw, kadai bai galaw ya na, gara hku galaw ya na, Karai Kasang a lam hpe anhte bai yu ra sai. Karai Kasang hte seng ai lam lahkawng, nambat lahkawng hta e, anhte bai hkaja sa wa ten hta e, shi kaning nga nga ta? Jasi rai ga timung, nachying matsan dum chye ai Karai Kasang gaw, shi a tsawra ai myit kaba a marang e, nachying matsan dum chye ai Karai Kasang, English Chyum laika gaw, rich in mercy, nga i. Nachying matsan dum chye ai Karai Kasang gaw, shi a tsawra myit kaba a marang e nanhte hpe tsawra nna, Hkristu hte hpawn jahkrung mani ai chyeju hte sha nanhte hkye hkrang la hkrum manit dai da. Si na ni hkrung lu na chyeju, dai si na ni hkrung lu na chyeju hpe, nachying matsan dum chye Karai Kasang a kaba la ai tsawra myit ngu ai lam lahkawng hta e anhte lu la ai. Matsan dum ai ngu na tsun dat ai ahkying aten hta e, ndai wa hpe law, nye a wut dat yang gaw law, yawng ashep ashin she n rai mat na, timung law, matsan dum ai law, i, matsan dum ai, mercy, rich in mercy. Matsan dum ai a majaw, shi hkam la ging ai lam hpe e, anhte koi kau ya ai. Shi hkam la ging ai ari hpe shayawm kau ya mung mai byin ai, shalawt kau ya mung mai byin ai. Matsan dum ai, ngu ai gaw, tsawra myit hpe e jaw hpang dat na na npawt re ai, da, Chyum htai sara ni tsun yang gaw, yubak hpe nau yu ga nga yang, anhte jasi rai nga i? Dai yubak lam hte she nau nna anhte hpe dawdan na nga yang, shara n nga anhte a matu, shara n nga. Rai timung, Karai Kasang na kaba la ai tsawra myit, anhte hpe matsan dum ai da rai majaw, shi a na kaba la ai tsawra myit kaba, great love nga i, English Chyum laika gaw, great love. Shingdaw dat ai ahkying aten hta e hkyik hkam ai tsawra myit. Chyum htai sara langai mi ndai great love hte seng na shi tsun ai aten hta, is not a small, kaji ai n re ai. Occasional affection, jahkring jahkra na matu e, kalang marang re na, myit masin shamu shamawt di na tsawra ai, kalang la anhte shinggyim masha na tsawra myit dai rai nga i. I tsawm taw nga ten hta kaja ra, n tsawm wa shaloi e, lai bai masem jat mayu wa, hkam ja zat latsau tinang hpe karum lu nga ahkying aten hta gaw kaja tsawra. Waw waw le mi shara kam chyaw, ngai tsun sai, kanau hkum hte sha ngu ngai tsun sai rai nga. Hpun ngu tsun sai le nga, kan htang de she ahkre wa i, hkam kaja jang. Dai majaw kalang la anhte dinghku num dinghku la ni, kaja timung, n kaja timung nga ga shaka hpe malap kau i. Hkam kaja timung, n kaja timung nga i, oh. Tinang Karai Kasang na great love ngu gaw, it's not occasional affection nga jang gaw, emotion na majaw byin ai tsawra myit n re i. It's the infinite nga i. Shadawn shadang n nga law, kaba la. Covenant love of a father who refused to leave you dead. Anhte hpe si hkrung si htan ngu ai tsang kaw sha n tawn da sha rai na, prat tup jaw lup htani htana tsawra na gaw, covenant love nga dai rai nga ya nang, covenant. Ga shaka hte seng ai i. Nanhte hpe ngai galoi mung n kau da ai, lamu ga prat htum ai hte, ten du hkra na, nanhte hte rau dinggrin anga nga na nngai, dinggrin ngu ai ga hpe lang ai i. Great love. Tsawra myit kaba. Dai majaw tsawra ai nu wa, nambat langai, anhte wa yubak lu ni re, ngu hpe, lahkawng hta Karai Kasang gaw, Nachying matsan dum chye hte, tsawra ai, ngu ai, htani htana anhte hpe tsawra ai, lawng lam lahkawng hpe e, dai ni na ndai mungga ahkying aten hta anhte dai tsawra myit kaba ai, nachying matsan dum chye Karai Kasang a chyeju hpe anhte shakawn ai. Masum hta gaw, tsawra ai nu wa ni, Hkristu hta hkam la ai lam masum hpe anhte yu yu ga. Dai gaw, jahkrung ai lam, chyeju jaw ai lam hte e, lani mi na nhtoi hta shagrau na re, ngu ai lam masum hta anhte myit mu myit hkut na matu, dai ni nu wa ni hpe n-gun jaw mayu hku re ai. Daw kaji 5 kaw na hti yang, Hkristu hte hpawn jahkrung ma ni ai chyeju hte sha nanhte hkye hkrang la hkrum manit dai. Hkristu Yesu hta e anhte hpe chyeju jaw let, shi a nachying galu kaba htum ai chyeju hpe htawm hpang prat ni hta e madun dan u ga, Hkristu Yesu hte hpawn shi anhte hpe sharawt la nna, sumsing lamu lahta tang e dung shangun ma ni ai da. Mayat sha e, anhte kanu kana jan, e la ra tsun ai, dai ladaw hpe tsun ai re law, nu wa ni. Ngai chyeju ngu ai hpe da, prat tup gai na yu wa ni ai. Ngai dai chyeju hpe mu lu ai shaloi kaning wa rai na kun i, ngu na, shi a na si machyi e yup rawng yup ra hta e myit nga ten hta shi hkam daga rai na kam dat ai gaw, ngai dai chyeju ngu ai hpe mu ai shaloi, it will be more than tongue I can tell. Nye a shinglet hte tsun n dang ai chyeju lam ni hpe wa mu la na re law, ka gade kaba makam i. Hkra maw san nawng la tsun tsun ai, anhte hpe jahkrung ai, anhte hpe chyeju jaw nga ai. Lani mi na nhtoi hta anhte hpe shagrau na re, nang na re law, nu wa ni, nang na re. Yu le, yubak a majaw jasi rai ai anhte ni hpe wa jahkrung ai da, matsan dum ai majaw jahkrung da re lu yaw. Jahkring jahkra jahkrung ai n re lu yaw. Ngai nang la tsun tsun re, ngai si wa shaloi, wundoi wa shaloi, nye tinggyeng kabyi ka na madang hte na i o lup kaw, lama lup ding lup wa kaw ka ya reng, Sara Maw San Awng 1977-2020 kun 30 gade kun le i, nye life insurance gaw term life re, 2038 ning hta re gaw, kalang lang ngai myit ai i, ngai dai ten hta shawng e wundoi wa jang jaw, nta masha ni tung ting lu na i, lama de hpang kaw si yang gaw, laga jaw kaw sai ga ra ga, term life rai nga i. Timung, Yesu anhte ga shaka madu jaw ai, jahkrung ai lam gaw, dinghta e htani htana hkrung na matu n rai. Sumsing hta e htani htana jahkrung ai. Ya dai ni anhte hkye la madu, anhte a matu nga shara lajang taw nga. Lani mi na nhtoi hta shi hte rau, ya teng lai wa sai, ngai a shi na anhte na Chyum laika sharin ai ga baw hpa rai. Yesu lahkawng lang bai du sa na hte seng. Yesu lahkawng lang bai du sa ahkying aten hta, manu makar na tsinyam tsindam ladaw lai ngut ai hpang, dai ni kamsham let asak laika hta e jahpan lawm ai nlang de shaning hkying mi, shi hte up nga lu na ahkang jaw na, tara dawdan jeyang ai lam hpe anhte n lawm ai sha rai nna, dai Yerusalem mare ningnan ngu ai kawng kyen ten ai myi ji tit i ka, sumsing lamu a mungdan gaw, anhte wa htani htana ahkrung nga lu na chyeju lu ai, gade kaba ai chyeju re, n tsun dang ai law, nu wa ni e, dai majaw tsun dang ai chyeju hta anhte hpe jahkrung ai lam lawm ai. Lahkawng hta e chyeju jaw ya nga, Yesu Hkristu hta e anhte hpe chyeju jaw let, not in our ability lu yaw, Yesu hta kam ai majaw, hkrung lu ai, hkrung ai ladaw dinghta kaw na n tsang rai, htaw sumsing na matu, anhte a matu hpahkam hkam da ya chyu lu. Ntsa malen pyen ai u ni hpe yu u, kawsi hpang gara di di hkrat ai nga, nga, hpa baw hpun na rai, prang na hkalaw pan ni hpe yu u, Shawlumon pa dai hta grau kaba hpung shingkang hpe e n lu sutsup lu ai gaw nga. Lu na sha na mung hkum tsang da, bu na hpun na mung hkum tsang da. Dai majaw kyu hpyi shaloi myit tsun ai, prat hkrun lam a magam bungli shachyen lu na matu n-gun lagaw, gara hku la hkrung na, machye machyang, Chyoi pra ai Wenyi hte anhte hpe lam pau ya, Karai Kasang. Chyeju, Yesu hta, in the name of Jesus. Anhte lu nga ai chyeju ni law la ai law, dai hta grau nna, lani mi na nhtoi hta shagrau na, sumsing lamu lahta tang e dung shangun na mani e ta, nang zawn san ai, ngai zawn san ai ni hpe wa, a ba bai, sumsing hta dung lu na, ngai lagai n ging dan dum ai law, rai timung, kalang lang e, ya nang wa bawk ngai hkungga rai nga e, taw aw, machye machyang prat mahkrum madup, dinghta mungkan ga ntsa lu lai wa arawng ayan hte, wa bawk dung ai makau kaw ngai sa dung nang na matu n mai byin ai. Rai timung, ngai sha, wa, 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 nang wa bawk makau dung u, wa bawk makau dung u, in his permission rai n rai. Ngai wa mu dung ai, wa lu dung ai lu. Ya, lani mi na nhtoi hta e, sumsing lamu a mungdan hta, anhte hpe chyeju jaw ai hkawhkam ni a hkawhkam ya hteng na i, Chyum Lai Bible study ten hta tsun sai. Shi hte wa anhte wa a rau lu rau sha lu dung lu na ahkaw ahkang nu e. She myit dat yu ga law, tsawra ai nu wa ni e. Gade kaba la ai chyeju re ai. Tsun dang ai chyeju hpe anhte lu la ai ahkying aten hta, nu wa dai ni lam lahkawng hpe anhte myit la na wa ga i. Langai gaw, Karai Kasang a man hta anhte shagrit shanem ga, hpa majaw, yubak hpe nau yang anhte chyasi re ai, chyeju hpe nau yang, anhte wa htana htana hkrung lu ai chyeju ngu hpe, shi a na matsan dum ai lam tsawra myit hta anhte lu la re majaw, Karai Kasang a man hta shagrit shanem ga. Shawng lam hpe anhte hkrit nga i? Yesu hta e anhte hpe chyeju jaw ai, Yesu hta ni na nhtoi hta anhte hpe shagrau na re, ngu ai ga sadi da re majaw, n hkrit ga, dai chyeju hta kam ga. Lani mi na nhtoi hta dai chyeju hpe mu ai shaloi, nang ngai anhte tsun na re, shinglet hte pyi tsun n dang a hka.